Happy birthday, Mama. Blow the candle. Ano wish mo? Wish ko sana hindi ka nagsusukaan ka na. Garang kami yung frame mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ini ba, Gam? Thank you. Ha? Thank you. Nangalang partang. Nangalang ko nakit. Kwek, basta ipon ko. Kilala kong kaliskis mo, oy. Bulol-bog ka ah. Mga hikret, madlaw. Mala. Ano? Wala aman. Wala si ako ah. 1, 2, 3. Birthday. It's a prank. Ako pa gamit. Madlaw lang ta. Ako focus din, adikit din ang makita. Hello, kulit etikat doy. Adi, may sana cake. Cake ni Mama. Mama! Katok, katok! Mahal. Happy birthday. Sana all. Happy birthday. Happy birthday, Mama. Wow naman. Wow. Wow! Wrong spelling, dinagan ko. Gusto. Yeah, blow the candle. 1, 2, 3. Anong wish mo? Wish ko sana hindi ka nagustos. Ha? Wish ko hindi ka na sana gumastos. Ano si Dang tayo? Oh, so yummy cake! It's a prank. Ano? Paramid man ka nga. Garamid kami nung frame mo. frame. Ate, upis na. Hindi ka man pagipanan. Ala, ate, bakit nag-mail? Ano natin ito na ba? Tayo mo gamin nung non-stick mo na dito. Nga, hindi ka mo niya.